Napmai, haba ya All India Radio Station Kohima, mo Niulen an penyat, hadak nap. Hebak 9 kabu minit 5 tai shi, chene phum kapchan, shang chongpang nipa. Sha chang de, liang shika humai tanan. Shong ba shung nyu sha muk de. Nagaland Government ami, Naga Students Federation, hada lubu citizens am ga, Nagaland Staff Selection Board interview mai shi hada, chu shang ba ga ya an khumai phedege. Union Minister Dr. Jitendra Singh e eblai, North East moi do ya, ka muk kam ba shing, ta ba she ba phi ga, lap ba mai ba huk nyi pai shai e. Hada Union Shokale ami, sha chang ko ba shinyak te, yang ai, chung ai tu han shing, standard operating procedure tamai tu ba tan he. Lek ba sha chang de. Nagaland Government ami, Naga Students Federation, hada lubu citizens am ga, Nagaland Staff Selection Board interview mo Niulen an ba shat ga, mai shi hada chu shang ba ga ya han khumai phedege. NSF representation ami, Chief Secretary ga, submit gai ba lai, Niulum ba cha lai interview marks, an ba 2.5% kabu 5% tha shi, ko mai lai ba edege. Personnel and Administrative Reforms e ba lai, sha ang ba recruitment tukai pang ai ya, pang ba ya, existing regulation e pang bai, hada haba ya, mabau chai lai ba nunyu i tai han edege. Department i press release ai e ba lai, Shokale ami haba NSSB regulations nyok ai gai han shing, pau ka a bai tu pa e, hada haba ya nyok ai ngoi ka han advertisement recruitment mang gai. Personnel and Administrative Reforms i e ba lai, existing regulation phang ka interview marks granted a, 2% phang ka nanyu han hada pu 4% tok ka pau shep interview wai marks nanyu han shai e. Department i e ba lai, an ba 2.5% kabu 5% mon board shing au ba haba ya, Niulum ba cha interview marks gai han shai e. Supreme Court i an ba 2.5% ai interview pau shep viva voce shing direct gai ba haba ya, Haryana Staff Selection Commission phang ka recruitment gai ba e. Union Minister Dr. Jitendra Singh e e ba lai, North East ami natha nungoi ba sha chang the mon shu ham dege shijau, sha ang ba chamchalak ka yai ya ba tai ba edege, Dr. Singh e Ek Bharat Shreshtha Bharat kapchan ka shung nyu yan gai shi pai dege, pabai e ba lai, Prime Minister i pai tai ba gangpung shu mong a ka North East ai ba cham tha shi thum dege. Dr. Singh e e ba lai, Prime Minister Modi North East tai she ai tai shi han la pa ho mai nang lak i mong lam ba e. Union Minister i natoi e ba lai, Singh i shing i pai mai ba ho mai mop lam yam ba phi ka nyai nya long han mong lam ba edege. Union Shokale ami, sha chang ko ba shinyak the yang ai chung ai tu an shing standard operating procedure tamai tu ba tan he. Sources ho mai e ba lai, Ministry of Home Affairs ami SOP tam ba lam ba ka nyu han haba ya, Prime Minister Narendra Modi ai ma bu phang ka hada Union Home Minister Amit Shah ai guidance ho mai. Nagaland Chief Minister Neiphiu Rio i Nagaland ai Kohima City hung shang ba Smart City lai han nang ka district officers te pau i han ya han e shu dege. Pabai officers te ka Kohima City tau shi lang shi hada na ba pau chang shi tu han edege. Hatgok ni Kohima District ka Legislature cha che ba ka man ngi shu ba ka kapchan hada Monthly District Planning and Development Board sha tai ka Rio i DPDB sha tai shing pau i nang lai ko shi ya han edege. Rio i district officers te ka historical places te nying ai nyu han hada tourism department am ka tourist guide training shung nyu gai ai ya han e shu dege. Rio i e ba lai, State Shokale ami Nagaland Municipal Act 2006 toto ai kat tek ba edege. Hada stakeholders te ma mai shi chau de ba ka mon sha phan han edege. Rio i e ba lai, British ami election tau shu tek ba lai, Naga ching nu om ba edege. Haba hibak ka election ten tai ba edege. Hanang ka Rio i ching mong ai ba puyam ganglam customary law ha te yang ai tu han mat ka election ka ching level ai Naga i shang ching e ai ya han edege. Principal Director School Education Davaseelan K i Government Middle School cha ge ba Tikhel Kohima Village ai lawai ya tike. Davasilani e balai School Education Department Advisor kabu nyu pu the ya laibang hana the shu ngai shi mong shu shi hada tukhilung mai papa ka tuk pa e tike. Pubai e balai department a five key pillars of intervention ka le ka gai pa nyike. Hada haba ya government school mai pa ka tukai langai tai han hada nyui pa hada laibang hana the ai shong ba che ba gai han. MLA and Advisor Youth Resource and Sports hada Shamator DPDP Chairman Keasho i Heads of Officers te ka chila cha tai she tai han nang ka to shu mong cham da tukhan e shu tike. Hatgok ni DPDP sha tai u balai advisory department mai shi tai han mat ka na ba pau e han e shu tike. Keasho i DPDP ami ok pa tha shi lam ba ka shau tai han e shu tike. Hada mong cham da tuk pa ho mai mon chila cha tai she tai han ok han e shu tike. Union Minister for Commerce and Industry Piyush Goyal e balai Indian real estate sector ya ka muk kai e no ok pa ta ba she ba hi pubai e balai pai tai ba gang pung a ka shokali shau pa ho mai sectors ya mai pa pa ta ba she ba ka nyu ba e tike. Hada haba ya hatgok ni Mumbai lai Goyal i National Investiture Ceremony of Confederation of Real Estate Developers Association of India lai video conferencing ya balai e tike. Nato i minister i uai e balai real estate sector i long i pai lai pa ka opportunities to shu pa hada long pa avenues te ka chong pang ai tai han e tike. Goyal i e balai ngoi ka han gang pung ni cham a ka India ka ma ka third largest pai yu ba shing gai han e tike. Union Minister for Environment, Forest and Climate Change and Labour and Employment Bhupender Yadav i e balai ungai ai ba hada ecosystem nyok ai lai ba ho mai hipak gang pan ko mai lai ba e tike. Japan ai plenary session G7 ministers sha tai u balai Yadav i e balai hipak gang pan chung chau tai han long ba shung nyu ki shai e tike. Union Minister e balai India ka mukau tukhilung phi ka le ka yam ba hada haba ya nyulom pa cha hada khung ho mai tuk pa e tike. President Droupadi Murmu i National Panchayat Awards Week loi ya kan hada National Panchayat Awards National Conference on Incentivization of Panchayats cum Award Ceremony New Delhi ai shini ya han. Hada President i hajak ma khong a khung man ka om ba ka muk pa wai ba shum han e tike. Ministry of Panchayati Raj i National Panchayat Awards Week shini ma pang ai mo nyu len ha ba huk tha shi mo thung ba gai kan. Ministry tai ha ba huk pai ka huk ka shan dai ba muk khung ka chu shi Panchayaton Ke Sankalpon Ki Siddhi Ka Utsav mo thung ba gai kan e tike. Sha chang da to she ka shung nyu sha muk cham nyok ai. Nagaland government ami Naga Students Federation hada Libu Citizens am ka Nagaland Staff Selection Board interview mai shi hada chu shang ba ka ya han khumai phe tike. Union Minister Dr. Jitendra Singh i e balai North East moi do ya ka muk kam ba shing ta ba she ba phi ka lap ba mai ba huk nya pai shai e. To balai Union shokali ami sha chang ko ba shinyak the yang ai chung ai tu an ching Standard Operating Procedure tam ai tu ba tan hu. Sha chang da tan dai na to i kushulok ba tan han.